Hala'o prosisaun iha Udan Laran, Kardeál konvida sarani sira atu konsagra família hotu iha Jesus nia futar isin. Sarani sira iha kapitál Dili Kinta ne'e hala'o prosisaun Corpo e Sangue de Cristo, husi Igreja Balide to'o Jardín Monumentu Na'in Feto, Bidau Lecidere. Maske durante prosisaun ne'e akontese udan boot, maibé sarani sira firme nafatin hodi partisipa iha prosisaun ne'e to'o remata. Liuhusi omilia iha Monumentu Na'in Feto Bidau Lecidere, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB hateten, prosisaun ba Corpo e Sangue de Cristo nu'udar momentu ida atu renova fiar sarani sira ba Na'i Jesus Kristu. Loroloron ita kontinua renova ita-nia konviksaun, ita-nia fiar ba Jesus iha Santíssima Eucaristia. Ba ita loron kmanek, loron furak ida-ne'e, maski udan tau, mai ita hamriik metin, tanba rai-rahun ne'e mak udan tau, rega tiha rai-rahun barak, rai-rahun ne'e bebé ita labele inus metin, maibé ohin ita lori ita-nia prosisaun mai iha ne'e, mai ita reza ba ita-nia rain. Iha loron Corpus Domini ne'e, ha'u hakarak konvida sarani hotu atu ita konsagra dala ida tan família hotu-hotu iha Timor ba Jesus nia futar isin. Ba labarik sira, inan-aman sira, juventude sira ne'ebé rikusoin rai ida-ne'e ninian. Katuas ferik, moras sira, ita konsagra sira atu Na'i Maromak hasantu nafatin sira, akompaña hotu-hotu, atu liuhusi loron ida-ne'e halo ita metin liután iha ita-nia fiar. Kardeál mós husu sarani sira atu promove fraternidade ne'ebé saudavel, no mós halo solidariedade ba ema seluk ne'ebé presiza tulun. Ba Jesus mós fó hanoin ba sira, nune'e mós mai ita katak buat di'ak ne'ebé ita hetan la'ós ita-nian, maibé Maromak mak entrega iha ita-nia liman. Hanesan Paulo dehan ba Timóteo: "Não ponham sua esperança na riqueza incerta, mas em Deus, que nos provê abundantemente de tudo para nosso bom uso." Eskolante sira ikus mai komprende duni. Husu atu fahe, husu atu partilla. La'ós ida-idak hanoin kona-ba ninia an, tanba ema nia egoízmu ne'ebé halo ema ida-idak hanoin ba ninia an de'it, nia interese, maibé Jesus nia liafuan ikus mai book duni eskolante sira-ne'e katak paun ida ne'ebé boot liu hotu mak domin, atu bele iha fraternidade, jenerozidade, solidariedade. Ita presiza promove fraternidade ne'ebé saudavel. Prosisaun Corpo e Sangue de Cristo nu'udar festa Igreja Katólika nian ne'ebé selebra Jesus Kristu nia prezensa loloos iha Eukaristia. Data ne'e selebra iha loron 60 hafoin Páskua, iha kinta-feira, tuir solenidade Santíssima Trindade nian. Agostinho da Costa, Zé Mendes, GMN.